Kardom, pini nelitum birta chepai ahin pen mate nelitum pini ladak Lamjai Sarpo mate ilitum along birta chepai along mate itum Karbi Anglong along alangli sitame nong nam si thangklai abang lo. Kalang lo. Lasi nelitum alangliphan chopha ke lahenlo, mane ilitum along sitame Karbi Anglong arlo kopi pisi ilitum along mate di sai kangdat pen kopi pisi kelong ma, la kopi pi ahormu si do ma neli alangliphan non kehai aphan neli lamthe si ni pachini pon ingtung. Oh, ilitum along ke Karbi Anglong along ke ajat ajat ason, oh, ilitum ke klem ason koila pen danglok, sangti pen danglok, cement pen danglok, kaprek kaprek ason do, karlong kadokave do Karbi Anglong along ke. To chorolo pu ilitum aphan kehai sar sitame than ponlo. Lasi ilitum along sai kangdat amu dopik ilitum jongsi thek pulo tangte itum along arlong disa, arlong sangti koila lapen kaprek kaprek ahin do. Lasi non pu sar aphan arju sulang alangli ke tourist na sitame kethelo. Lasi neli lamthe si kepachini ponji ke lahenlo. Lasi ilitum Karbi Anglong along sitame di langsun dopik. Apotsi kololoso langsun si nangli pen pachini ponji sar, ke mane kelang meme mate kolo si kachethangnei lo. Lake kechengsi ke lake Bilukhat lo, Bilukhat henlo kachethangnei lo mate di Karbi Anglong along ke. Kalang lo, kalang lo. Lapen dothulang, nani sono, Bilukhat lo mate di, lapen Langvoku, Kanthilangso, lahai dolang, kaprek kaprek dolang. Kaipholangso. Kaipholangso, neli ta dam-et lang mate di, lasi chini-o-edet. Anta dopik Karbi Anglong along ke, kelang me, kelang me alangsun. To pu ilitum alohi sarpo mate kehai aphan tame chorolo, alangli lapuson si ilitum aphan pini dak lam arjan along keklang nangkok lahenlo, alangli sitame tourist along ta kethelo, sitame alangli sitame ledun-et lang disa. Ledun-et lang non mat ke. Alangli sitame mo ke bang je ningkan 2023 pen ningkan ke alangli sitame ledun-et po pusi nelitum ningthe ponlo birta chepai ahin pen ke. Ma kali ma sar? Kalang lo, kalang lo. Lasi non neli ahin pen pachini pon ke lahenlo. Lasi non nelitum apu akhai KAAC along ta member lo. Lasi alangliphan karju ponji kopi pi asai si Karbi Anglong along ke develop ma, mate kosonson si piniji ma, lasi neli lamthe si arjulang. Neli ke la KAAC along members ta thanna chinine neli ke ingni dun ra vet. Kelang. Kopi tong keklem ne, kopi tong dam ne, mane arpu dolo nang ta members lo pu mane neli abang ke ingni dun ra chot. Thangta chinidunde ya. Henglong ason bonte. Oh, lapu le pu dere cholo yo. Ipar bang ke. Kelang lo di. Oh, ta, la-an ke nangpu ingdang den ta de. Kelang. Ta chok lo he, oh, non ta, ke. Ta. Mane, akehai, nelitum ta kakhuli cheng lang ke birta chepai studio yo. Oh. De, nangli ahin pen kopine pu-i dolang ma sar? Kipu-i ke la studio abang ke he. Oh. Steam do-ik o. Kelang. Mo non phik nang he ta chok. Oh, sar, diya tha nelitum studio abang hedi sar. Mane akimi lang mati di. Lasi nelitum tame la jongsi subscriber long-olo pulo tangte nelitum ta studio abang pamesenpo sar. Lasi mo kevangji lang ta nangliphan nangchohang subom lang sar de. Lasi nangli ling ori chitim leng chek sitame thangthe avi nangchun loke chitim ta ingkrang pikpe. Lasi nangli ta malaria typhoid si nangtha. Nangli ma pun tha pini. To, to, thangdelo choro parpilo nangtum nanghang apot lapen. Mo phis ta nelitum ta sita KAAC ahin pen sita nangcherap chetongdun bompo, so studio kepaphrang pon thek bomji aphan lapen so channel sita paphrang pon thek bomji aphan nangcherap nangchetongdunpo de. To tangte pini ilitum sar aphan kechohang pon ilitum ningthe parpiklo alangliphan itum bhara ta pidun mo ave, alangli heloving mesi vang, konat pen no itum thang chinine, sitame alangli nelitum thang ta pidun mo ave, la poho si nelitum arvak longchotlo, lasi pini kadokave birta chepai kelang arat atum aphan sitame neli choro parpiklo, kardom.